Good morning, ani rangchak bodol songno. Tabuk khe phung hai siri siri nobar sip sip tini bo haino hai watwi phainai hai ma tongjago. Hwnkhe tabuk breakfast swnamnai. O janalani o wngkok kwrwi da oro agi ang chwrai phuru bokhorok, bokhorok ayang rohorwi nai thwng ta amse bokhorok kwchaui doi bokhorok kari maliya. Aswk khe kiri kha ang aphuru chwrai phuru ta, chwrai bahaino thwngwi tong ta. Wngkha rice flour, rice powder, wngkha mairung bura. Mairung bura packet bo phalo. A guli o khe. O idli swnamwi chana muchung tongkha ta idli. Omse suji kwrwi, suji tongkha hwnkhe se idli khlai mano. Tabuk oro mix khainai twi bai. Hwnkhe chini. Khe obono tabuk mix khaidi, mix khaidi, mix khaidi. Tabuk oro tam rwnai. Som kisa rwkha. Tabuk oro thailik bo rikha. Thailik rikhe thogo. Aboni bagwi sabo sabo thailik riwi awang khlai cha comment khai sabai di. Tei tamo rwnai? Hai ser sinai ko. Norok nai tong di ka, ang phunugano. Tei oro powder dudh bo mix khai rio. Liquid dudh kwrwini bagwi powder dudh ma rwkha ta. Wow. Buini cha cup o biscuit chom chomwi chanani ani loi. Chagrana tabuk obono tamo paratha da hinsinai tamo hinsinai. Tabuk khe chat saka thangnai. Chat saka thangwi naigena. Hai abo laksuka. Quarter o. Ang agi bai songra phaikha hwnkhe quarter o phaikhe. Omtwi khe mang nai phaio sida. Naithotok. Bu ayang khe Boromura phu bai sawano. Tini khe nukjakya phu abo. Tini khe siyari siyari wng tong bwla watwi rok phai tong na ayango na. Saborok joba kaisa baris tongkha. Thaichuk rok. Ya. Saboni lubi amo. Char tala tongnaini. Om tang sa bai amo. Chajaknai rok da. Yang hwnkhe bwskang. Mane omo jotoni sai last quarter ta yang bai song tongmani khe. Ang oro achugwi gana. Bai khum naithok naithok bai nahalai oro oro. Koro. Oh, kunani twi tanki. Ayang twi gana twi Jompuijala. Oh, ayang twi gana twi Jompuijala thangphu. Bai ni kok abo. Sabo jani thang tongkha plane bai ba. Biyang bo thang tongkha safe journey. Calling bell ni obostha. Tabuk khe diporni 2ta bai tongo. Hinkhe kisa nongkhorna tini le watwi phaiya kho aboni o para rogo to phaiya se do. Khe tabuk kisa bai bai nongkhorgana. Naigana biyang thangjakno. Jora twi phaio. Ongko, ongko quarter o hai. Oro boroni twi phaisa. Yang twi se kwrwi bwla tolo. Nobar sip sip. Satung bo tongo tini. Taipo restaurant. Oroni momo ang thokjak sugo. Bongni menu bo bwswk khe cute naithokjak sukha ang. Tei omo bo, omo menu book. Omo chikon tiya. Tabuk chwng nailaigwna tam tam chanai. O Taipo restaurant Abhoynagar o. Abhoynagar ni a bolai Abhoynagar bridge rok lainai. Yang lama bwskango swijak tongo Taipo hinwi nai norok oro phai chaphai bai. phaikha hwnkhe Bhagwan Thakur chowkni phaikhe debra, yang GB ni phaikha hwnkhe yagra ta. Hwnkhe ang oroni momo mar khe thokjago. Agi waisa chamani, waisa ya wainwi waitham chakha, thokjago ang oroni momo. Hwnkhe tini teisa chana phaikha ta, hwnkhe norok chaphaibai. Ko phaikha momo, momo naithok naithok. Hwnkhe yang chwng drinks nalaikha, hwnkhe passion fruits ni, hwnkhe Blue Lagoon, hwnkhe Hakka noodles, tei kaisa phaina tongkho. Momo chai naina. Oroni momo ni kaisa speciality tongo, tamo saima bisingo juicy juicy wngwi tongo. Amoni thokjago. Tabuk khe chwng boro sok paikha. Norokno phunukgani boro sok paikha. Iko boro mo ang saliya. Norokno comment khai sabai sidi. Naithokmani no twi. Bai khe twi hamjago, ang bagwi bono oro ma tubu. Kisa oro lelawi thangnai alka jagao. Tini khe satung tungkha to, miya hwnkhe sika watwi mang si, watwi mang. Tini khe satung ni kisa kolom tong, haiphano nobar sibo, nobar sip sip. Kecheng kecheng lama rogo kecheng kecheng wngsuka ang saliya norok bo khna glakha. Tabuk chwng tei kaisa jaga phaio, aboni gana o no. Oro achukjaknai naithok sukha. Ang oro kisa photo ma bujakgranai. Instagram o riwano norok. Ano Instagram o follow khaibaidi. Ang oro photo rok riwo, reels rok riwo. Omo khai tei kaisa achukjaknai, naijaknai, himjaknai ta kwtal swnammani. Oro borok rok aswk phuda phai saimaya, tabuk to borok kom no. Saimaya ulo, I mean, sarik rogo phuda phai. Oro teha nira wng tongkha. Wow, kwbangma. Naile chikon chikon. Oro bosoi bo karlaio, iko. Ayo, eleng chai bangmani. Vlog khaimang khaimang se mobile ni lock button kwrwi da, abo nosto wngwi nai. Wngkha service center o thangwi se swnamrwi se tabuk thik khai se, tabuk teisa vlog khaima tongo. Uanasukha ang tamo wngkha hinwi nai mobile ekdom kam se khailiya, automatically se bini bono video recording bo wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk thangna King chilli. Duita 10 taka. Oro bisingo bwchwlwi tongo hai da. Duita 10 taka. Charta ridi. Mo muiyo kaisa tarik do, khak tarik do. Omo kai man ya diba? Kai mano. Omo khe bwswk sa packet? Omo 300 taka. Wow. Bukur gari da, bukur sari. Boroni na harsa nwng obo? Manipur. Ani darani. Lake Chomoni Bazar, Lake Chomoni Bazar. Phaya bolo Lake Chomoni Bazar. Yama. Oh, lengkha pa. Tak se sok pailaio nogo. Tini mar khali. Sida yang yang. Dukan rogo thangkha bo sida Biplab Deb ni khobor mang. Yang thangkha Biplab Deb ni khobor mang. Resign rikha po bo tangwi jani. Reason saimaya. Hwnkhe tabuk hwnkhe tamo khainai lengkha, kolomkha, tini to watwi thopsa phano kwlailiya. Watwi phaiyani hinwi tonglaimani. Hwnkhe tabuk tukugrana kolom sukha. Lengkha tini pa yang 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 himsukha. Oh, muktwi bo phai tongkha. Hwnkhe tukubaikha hwnkhe o video no edit khainai, aboni pore khe khainai. Khwna khe norok nuk mansinai. Hwnkhe jotono hambai nai tongmani bagwi. Tei video chajak khe like, subscribe khainani tapok di. Tei notification bell o tok di, abo tok ya hwnkhe bai khe saimanai ba ang video rwma rok. Jodi no ano chajagwi norok subscribe khai kha hwnkhe, a bell icon no bo press khai rwdi. Tamni hwnmale, ang video rwkhe notification manani bagwi. Hwnkhe, tini jora tei aswkno jotono no hambai tei hor kaham.